previously on The Secret? Ni ikihe kintu kindi naba ntazi gukora après that I should know? Baby, I do a lot of things. Saranda binabonye nta kibazo azabigira azabyumva. Gutese wumva ko Saranda nta kibazo azabigiraho. Sara we tuzi. Bertin ndamwize iyo bigeze ku mukobwa nagatekereza neza. Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru. Ngiye kwemera mbikore. Ngiye gutuma Bertin nkunda. Nzemera nseke ntishimye. Nzamubwira ko mukunda mwanga urunuka. Nzamuhobera nseka kandi nyongeye ndi gushira numva. Pedro tugomba tumukora akantu. Kirasa niba ukimukunda. Hari ninshaka imbenye mukunzi. Akunda shaka kumwigisha isomo mu buzima. Tari uri kumurera ibiki koko? Tari uri kumurera ibiki koko? Wow, tangwanya ko. Gero nigendera nawe. Dusigiye. Nene kujya kureba Derisa n'amaso yanjye. Kirayo rero. Derisa yajya kumureba he ko mbona basaza ariko. Roje mbabara ubu ngubu nta kintu kimwe wavuga cyatuma nabanza kujya kureba Derisa. Bro ubu ngubu ndakumenyesha ko ndamutse nabonye Derisa ntazi nanjye ibintu byambaho. Nta na Sarato. Nese ikibazo yajya kumureba he nyine ko nuba ariyo ntari kumva. Kwa Saranda harahanda base. Bertin nyumva neza hano. Nubwo uri kuvuga ngo Saranda aramutse ababonanye we na Derisa ngo nta cyaba ari kuribeshya cyane. Ubu ugiye kugenda wigeze nk'umusazi winjiye mu cya gipangu wenda urabona Derisa wawe. Ese byose bigize utekereza kuri Saranda aramutse ababonanye cyaba? Dore kiriwe ni iki ngiki. Saranda araza kumva atewe icyuma bwa kabiri mu gisebe. Nakizere Derisa yari afitiwe na Saranda karaza kwita kanyera kose gashiri. Icya gatatu nta Derisa nta Saranda bazongera kubaho forever. Ibyo ntugize ubitekerezaho Bertin? Roje ibyo uvuga nabyumvishe. Ngewe nibonaniye na Saranda kandi ndabizi neza ko nta kibazo yabigiraho pe. Kuko wagira ngo yarabizi ko nje kureba Derisa. Wiki. Hamase no office yanyu bro. Ukuvuga ngo most of your time uba uri gukorera hano. Yeah, njya makora rero ndina. Wow, wakize kiri umwana kabisa. Uri umwana? Shatse kuvuga iki babe? No, not yet boy, not yet kabisa. What? Ntabwo ari nawe baby wawe, so stop calling me that. Okay. But you are... Yes, please. Icyo ntabwo ushaka ibibazo byawe nonaha. Ariko at least wari nkasoza n'icyo nari ngiye kuvuga. Oya ntabwo ushaka kukivuga, kuko icyo ugiye kuvuga nacyumvise. Igiki rero? Kane ashaka kukivugaho, wagiye wumva.
rero ndagumya kukikubaza mpaka ukimbwiye. So you better talk. Jesus. Ariko ngo ntabwo ujya uva ku izima. Yes. Right now, I'm not planning to be your babe. But maybe it will happen. Who knows? Ariko no ntabyo ntabwo mbizi pe. None se ninde ubizi iri? Cyangwa kubera icyo utabizi? Ahubwo sinuko yikina yamenya pre. What? Niye mpamvu se yatuma menya ko njye nawe the future hari ukuntu byagenda tukaba, you know, in relationship. Come on, Linda. I try my best to call you every day. Nzi wanya kukureba. Reba na hano turi kumwe. Cyo kintu ushaka kunkwereka. Besides, I like your D. Prince, I don't know you. I don't even trust you. Ariko Seriously? Linda, ntumbwire ko nakuze amaze kugushuka mukamumaze gukora amabi. Please mbabara ntubimbwire. Like I said, I don't know you. Prince wanted. Oh, really? Thank you. Sukuri gutuma numva ndenze. Okay, ndabyemeye ubwo bimbwiye. Kanze ngo uhamagare gatoya. Sukuri umugore ubukuzo wawe utekerejeho. Ntekereza ikidiri. Ntekereza. Kudatekereza kwa nyine niko gutumye ukora ubugoryi bwose. Ubu se Saranda aramutse asoza. Dore ngiye nta wundi muntu utayangaho ari wese cyangwa ikindi kintu cyari cyose. Uretse wowe. Rero nashaka se cyangwa byore. Akoso wundiri. Kwecyo maze igihe udafata phone yanjye. Basi se niki nagukoshereje ngo mpite ngusaba imbabazi nona. Niki nagukoreye koko? So uvuga ko nyitayeho gute? Utinyuka ukaza hano kandi uzi ko ushobora kuhasanga Saranda. Akusubira n'ibikindi kureba. Birabyita ibikarito mu maso. Cyangwa guhana umwanzi utabizi. Akusubwo mwambwiye. Sharbiwe ntabwo wabimenya pe. Still is a long story. Uba ubuhungu bw'uhese bwose twarabuhagurukiye. Uzajya butubabaza natwe twihorere. Mu birthday sari hariya yatunganye azi ko ari kubwira sheri rwose. Twandi kwendera ngaso kuna birthday ataye mutwe. Kandi Sara Imana izabahana. Akusubwo mwambwiye we. Mbere rero hano hamaze iminsi haje umukobwa kandi nta phone yari afite. Rero namutije yanjye niyo yari gukoresha muri iyi minsi. Kandi ndakeka narabikubwiye pe. Nose ukibona ko utahise umamagara ngo wimbwiye. Mukanya sisi naguhamagaye ngo mbabarira uve muri iki gipangu utaneza ibibazo. Ndarereka mbwiza ukuri. Nukuri nujibona nakubuze ijye umfasha uhita umamagara ukibibona. Kuko ubu ngubu nsigaye nkura nanjye bwagiye nkibura ibindi byose bigahagarara. Yego rero ngaho soko utaneza Saranda n'abandi. Sohoka se. Okay. That's I love you. Love you too. Ako rero cya birthday nuko ari cyana kibe naho undi ki romantique. Mwasubiranye se ko numva bamugiriye impuhwe n'ubundi. Ushatse kumwe ko Disi akundana na ex wawe?
Still long story baby. Urasara my friend. Gani musoke ndabizi ko muri mwidirishyo. Cyakaza deri urarenze. Naye narenga se shata aratoragura amashashi. Vipi brother? Brother? Vipi bro? Ni sawa. Wa musistem ntese ari he? Tesi yagiye kare. Ashobora no kuba yanatashye. Yumva. Icamo ino ntebe nkwereka kantu tuvuga umbwiraho. Iyihe ntebe se? Asa nta indi ntebe ihari man. Cyese ndabizi man. Uri kuvuga ngo nicare muri intebe y'umukungu? Icara man tambuka wicaye muri ya ntebe ntayo birenze byose ni byiza. Tambuka bwo vava. Kanyizemo da. Nyine tworoshe. Musaza gatete na kobiri. Amazina ndakeka ahagije. Bro, rero usanze ari akantu nkiri gutekerezaho. Mva nakuganirizaho. Kazane tukavuga ko umutwe umwe se wigira inama yo kunyaruka. Kabisa. Umujama yaciye inyuma ku nshuti umukobwa bakundanaga. None umukobwa bacananye inyuma ngo basigaye bakundana. Kandi uwo mukobwa bakundanaga mbere ngo nta kintu bimutwaye. Ibyo bintu urumva bibaho bro. Bro, ibintu uvuze nakubeshye ni ikinyarwanda. Ariko nakubeshye urabanza amakanya bishyire ku murongo. Bro, ibintu uvuze ntabwo bibaho. Nibikiza. Ntabwo bishoboka ko uwo musista abantu bamuhemukiye kumva ko bakundana ngo bimushimishe. Reka abasista bo bahita bangana urunuka. Yego man, nanjye ndabizi ko nanjye nuko nabitekerezaga. None n'impamvu bitabaho abo bakobwa bombi bari barenze kuba inshuti magara bro. Reka man abasista bo bahita bangana birenze urugero. Nese bro, uwo musista wahemukiwe biramutse nta kintu bimutwaye. Ubwo yafite umutima umeze ute kweli? Kari byo nanjye ubundi kwibaza. Brother wikivuna umutima n'abakurambere bacu nabo bagiraga. Biramutse nta kintu bimutwaye. Haba hari ibindi byinshi nyuma umuntu atazi neza. Ibyo kandi neza nibaza. Hari ikintu kibyihishe inyuma. Prince. What's going on? Kuki pasa kuza kumukunda? Yeah, kubera icyo uri kuntekereza. You gotta be kidding me. Prince sohoka cyangwa se mvuze nturubaze bana bari. Please. Turenza ngo n'amahoro. Just give me 5 minutes. Five minutes, it's all I'm asking. Fine, I give you 3. Kandi Prince mbabarire uvuga ibyo nshaka kumva. Sigaye iminota 2. Lee, I know I'm not a good person. Of course you're not. Ngiye kukubwira ikintu, kandi mbabarire ucyumve nk'ukuri. Prince muto nagoye nisho tusohoka. Lee, ahashize hanyuma nakoze ibintu byinshi bitari byiza, habe na gato. Nawe n'abantu benshi batandukanye, ababi n'abeza.
Nabirate si yakubwiye ntabwo namurenganya kuko niyo shusho namweretse kandi nawe kudashaka kongera kumvugisha ntabwo nakurenganya ariko ari niba byibuze ko hari n'akadomo k'icyizere mfitiye mbabara ntugasibe. Why? Prince kucyo akadomo ko ntagasiba? Cause you are special to me. Marishyo ndi kubona se? Igiki? Aya magambo uri kumbwira ameze nka script ukoresha uri guteta umukobwa wese akumva ko atandukanye n'abandi bantu bose kandi nyuma y'iminsi akiyongera kwiba muri tesi yavugaga. Prince sura wari wicaye. Lee, I know you are feeling something too. Nubwo utabyemera. Ariko mbabara wihanganeho gato cyane ntundeke. Kuko ndi gukora ibishoboka byose kugira ngo mpinduke kandi unyizere kuri iki. Kuko kiri gutuma numva mfite umuhate wo guhinduka ni wowe. So please, mbabara ntundeke. Kuko nuramuka ndetse bishobora kuza kurangira ngo uyu utazagaruka. Marasara, endo bananas. Deribit. Isso. Utazi iki? Ndi kwibaza ukuntu ejo bundi wambwiye none ukaba umpamagaye. Ntuzari ikibazo kuba nkuhamagaye. Nta kibazo kibirimo ndanabyishimiye cyane. Nuko rero erega ntekereza ko icyaduhuje atari uguteretswa gusa ko n'ubusanzwe twanaba n'inshuti. Cyakora atandukanye Sara. Oya nta gutandukana pe icyambere nuko nanga umuhungu ubeshya kandi nabonye muri abo bahungu utarimo. Hari ubwo urimo? Ntago mbarimo. Inigi igiye gushya hano. Uvuze ngo iki? Ntacyo to. Sara turajyana cyangwa ntabwo tujyana? Sharbi wambabarire ukagenda ko ngiye kuganira na Page. Oh. Harya wasuwe. Hi. Nitwa Bine ndishina Saranda cyane. Wansuhuje. It's nice to meet you, Pedro. Ni Pedro, right? Harya sitwa Pedro. Yitwa Pedro. Umusore nsi yaguyeho. I don't care. Sara ibi ni biki wakoze? Ngo ni biki yakoze? Yes. Ari ngize ngo uragiye. Njyaye koko. Deri umujinga ntacyo numva ntamukoreye kibaho. Hari icyo tutabakorera se? Ako si bijama nk'ibi babitekereza gute? Yawe, mwabijama mwe ni kimwe mutekereza. Ntacyo wabona wavuga, umunsi we wageze. Harya Sara yarakubwiye ngo muki? Ngo nakoze iki? Umva nega, Sanda yafashe igisambo. Sanda yitabaye arantabara. Vuguti yatumye turariza Babylon ahubwo. Usika abantu nk'aba aribo batuma umuntu ashwana nk'undi. Ubusungu ubu ntabwo yaratumye ashwana nawe Rubi. I'm sorry bro. Gusa abantu nk'aba ngaba bakinisha imitima y'abantu. Yabahabagaho gereza yabo. Akundi mwetse tukagihondagura. Undi we yatunesha turi batatu. Nk'abantu mwe. Umuntu agakora uko ashoboye kose, akitanga mu buryo bushoboka bwose. Rimwe na rimwe ugasanga umwanya yaboneraga inshuti ye za hafi wagabanutse kubera umuntu umwe waje mu buzima bwawe bw'umwanya munini. Ugashwana n'abantu kubera uwo muntu. Rimwe na rimwe ukabeshya cyangwa ugashwana n'ababyeyi kubera uwo muntu. Wajya kubona ukabona umuntu uri kurwanira ibyo byose ari kugenda azenguruka mu bandi. Uwo muntu ntakwiye guhanwa koko. Mwagiye mwubaha umuntu koko. Pedro umuntu avugaga ni wowe. Naguhaye icyo nagombaga kuguha byose ndabiguhereza.
ako ntiyigeze utuma nkumenya na rimwe. Rero aka kanya Pedro menye ubu ngubu sinshaka kuzongera kumubona na rimwe mu buzima bwanjye. Nanjye uyu ntabwo nifuza kuzongera kumubona hano. Kandi mfasha kuri isomo wa mugabo we. Nukuri mujye mwubaha abantu nukuri. Vana utaye. Njyahe koko. Dore umujama n'umurahe, umujama umuginga. Kagiye.